Musica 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 oh mio non sto a reagire, oh mio non sto a reagire, ti spezzolo i chiammi, ho solo mi torno a mangiare, ho solo mi torno i chiammi, c'è, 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 ho solo c'è, questo è lo stato di m***a che abbiamo, sì, no essendo che lo stato non fa un c***o, sì, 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 un c***o, quel bastardo mi chiedendola, ti spezzo mi chiedendola.